si. Ka van live cang ko. Zei lo ta la. Nan share ta usih law tlawmpal. Se tuzan. Tuzan hi ruah lo in ka hin kan van ṭhu i an kan van zohtu hna nih khan ka pahnih an kan van zohtu hna nih khan share van kan bawm cio to ula kan van zoh khawh deuh nak hnga tu lio cu biaruahnak he kan van nei pah lengmang i asinatein atu hi CNLD lei in cu hlan ah kan rak bochanmi hna a simi kan miphun le ram ca rian a rak ṭuanmi CNLD Biaruahnak kan van nei ta lai tuzan cu. Group kei zong group ah ka van share ve ta lai chikkhat te. Siseh, sile kan biaruahnak kan van thok ko lai. Se religious and political voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan hi hika hin ruah lo pi in ka hin GS hlun a rak simi hika hin Salai Shing Thun he biaruahnak kan van nei lai. I Tuan deuh ah khan biaruahnak ngei ding in kan rak ti natein anmah lei kha line ṭha lo i cu ruangah cun a simpi deuh lo. Atu zan hi ruah lo tu in amah lei zong a caan ai van manh lio te si ruangah khan tuzan hi zeihmanh thanhnak zong kan van tuah ta lo. I cuticun hika hin tuzan ah hin ruah lo in kan van ṭhu ko. Sihmanhsehlaw tuzan i kan biaruahnak hi hika hin Salai Shing Htun hi cu hlan ah CNLD GS pakhat rianṭuantu pakhat a rak si. I nihin ni caan ah hin kan ram dothlennak kong he pehpar in biaruahnak he phunphun tuah a si i upa tampi zong media kip nih tuah a si. Tuah ciami zong kha nolh ṭhan in hal lengmang a si. I tampi an kan chimh, thazaang an kan pek. Phunphun an chim. I sihmanhsehlaw tutan ah hin ka, ka thinlung ah bia kan i ruah biaruahnak ka zoh lengmang tikah zei ruangah dah cu hlan ah CNLD hi kan ram a van ṭhat deuh lio ah khan cun kan ram le miphun caah bochanmi a rak cawlcangmi an si i nihin ni caan ah atu bantuk dirhmun ah biaruahnak a van um lo tikah khan hihi bia van ruah ta a ṭha rua. Mah hihi pakhat khat thil a baumi a um ko ti bantuk in khan ka thinlung ah a um i cucaah cun tuzan hi hika hin Salai Sing Htun he hin biaruahnak kan van nei ṭhan lai. Cu khawh cun a luan ciami caan ah khan bia ka theihmi pakhat cu atu bantuk in ICNCC a si ah rak dirh lio ah khan Chin Party pawl kan ti lai cu kha bantuk pawl kha tlamtlin lonak te kha a um timi zong kha theih kha a si. Zei ruang ah dah cu hlan ah kan miphun le ram caah rian a ṭuanmi hruaitu an si ṭung? Zei ruang dah atu dothlennak ah cu bantuk zong cu tlam a tlin lo? Zeidah an dirhmun a si? Ti bantuk atu lio Chinland Council kong a si ah Mindat kong a si ah AA kong a si zong ah zeitindah hruaitu pakhat a rak si ve bantukin nihin ni caan ah a hmuh cuanh ning a si timi te kha van halnak tuzaan ah hin kan van nei lai i an kan zohmi tete pakhat pahnih nih khan share te zong kha van kan bawm u law cun tuzaan hi a dang nan ngeihmi kha cu ngeih ciami le theih ciami si ko e. A zohmi nih khan cun dongh tiang van kan zoh tuah u law kan kan van sawm hna. Zeitindah hika hin Salai Sing Htun zong nih tu lio kan ram dothlennak boruak hi le a cuanh ning a si timi hi a bia van ngai tuah hna u sih law. Se atu zan caan ah atu bantukin caan na ka van pek i na cungah kai lawm timi kha van chim ka van duh. Tuzan hi biaruahnak tawite kan van nei lai i nang zong atu ka van chim bantukin khan biahalnak chungah van lut colh ko usih la te. Atu ka chim bantukin khan GS zong a rak ṭuanmi na si i atu lio te ah hin zeidah na tuahmi na ṭuanmi a si timi te kha tawinak tein mah te cu activity na cawlcanghnak te kha chimnak van kan neih hmasat ta law ti kha kan van sawm. Ngai na kan sawm i Lai miphun pawl he biaruahnak caan na kan pek zong ka lawm, na kan sawmmi zong ka lawm hna. Cule cu hnu ah rak ngaimi zong kan u le nau hna zong ka lawm hna. Atu lio biatawinak hun chim khan cun atu lio kha cu နိုင်ငံရေးတင်တန်း kha cu ka pek ko nan ti in khi online khan kan pek deuh. Cun cu hnu ah policy pawl kha an rak ṭial deuh. An lamkal dan, mino pawl an lamkal dan policy, politic without policy in rak si khan. An lamkal dan kan rak duh dan, tainta pawl nih kan rak duh dan hi bantuk kha si. Hitin hitin si, amah tamain cawng cu matin si, kan rak duh dan, kan rak duh ning, နိုင်ငံရေးစနစ် kha bantuk kha si ti khan cun khi anmah he i tong i training hei pek ti kha cu tu tiang cu ka hei tuah ka hei tuah pah lio si ko. Cun hmailei zong khan kha zong kha tuah ṭhan ding kha um ko. Cun kan ram hi vun zoh in constitutional crisis a rak si khan constitution kong hi ṭha tein kan Lai miphun nih mi hi kan theih hau. Mi hi a biapi bik mi si. Mi hi kan rak theih lo ruangah Kawl pawl nih mineknak ah a rak kan chuahpi lengmang i atu chan 21st century khan cun kha bantuk kha cu mino pawl nih ṭha tein theih hau cang lio ti cun nanmah mino pawl kut chungah kanmah ram chung i nan ngan kha cu tla dih ti lai i nanmah chan si ti lai. Acu ruangah kha bantuk kha cu ṭha tein nan i ready hau cang lai ti khan cun biachahnak cu kan hei nei mah mah i an theih khawhnak tu cu kan hei theih dihmi ti tindan khi cu online in cun atu tiang cu kan pek ko. In person bal khi cu atu cu kan ti kho rih lo. Khakha atu lio a ṭuanmi te si ti khan cun hmasat bik kan biachimnak ka duh. Siseh, siseh, kan i lawm. A luan ciami caan ah khan se bia ka theihmi cu ICNCC rak dirh lio ah khan Chin party pawl cu an tlamtling deuh lo, an i form kho deuh lo. Cu ruangah cun an i tel kho lo timi bia kha ka theih i mah cucu a si ko maw? Zei ruangah dah nan tlamtlin lo? Zei ruangah dah cu hlan ah ram a ṭhat lio ah khan Chinland Chin Party tiin khan a dirmi nan rak si. Mipi tampi nih thazaang pekmi nan rak si. Le nihin dothlennak ram a van ṭhat lo tikah mipi he ralkap he tihin ṭan a van si tikah Chin CNLD kha mah kha nihin ni caan ah nan cawlcanghnak kha mipi nih kan van hmu tuk lo. Cu chinchap ah kha khan ṭha tein annih kha an i van phoihsi kho deuh lo caah ICNCC zong ah khan an i tel kho lo ti kha van theih a si. Cucucu a si maw? Zei ruang ah dah a si? Zei ruang ah dah nan i tel khawh lo timi te kha nang kan van chim kho hnga ma? Kha biapi ngaimi si zeticun mipum nih mi kan Lai mipi nih thazaang pek hi 2020 khan Hakha thlen Hakha khan hmunkhat cu kan rak cuh khawh maw 2020 election lio khan kan rak i cuh khawh mi si miphun di khan mi a party cu rak si. Kan i harnak ka 2021 khu a hnu khan okatha lei le atu ni hnu lei i kan hmuh dan nai ngai i kan hmuh dan le kan tuan duh dan he kan i hmuh dan he kan tlamtling ti lo aa lo ti lo. Taktak chim taktak cun CNLD CEC meeting hrim hi ṭha tein kan au kho ti lo. Khat kan ṭha tein kan au kho ti lo. A cu hnu ah hi te lai duni hmu phoih lei duni hmu phoih lei nih kan rak hmuh dan ah 2021 khu hi Kawlram pumpuluk ca system thlennak ca ding a si khan a zeiti paoh in i tel khawhnak i tel kha kan duh. Nain tein upa lei deuh pawl nih khan taktak chim kha cu an ṭih. A ṭih hrim in an ṭih. Zeitin Kawlram hi Kawlram hi naingan yi ṭuan hin thongtlak thongtlak ṭih hrim cun naingan yi ṭuan lo kha ṭha deuh. Mah i process chungah vun i tel lo khan mipi ṭhokhan mi party pakhat a mit a zoh mit chia tuk. A min chia tuk. Khakha nang i party le nih kan rak hmuh ri hmu phuai pawl nih kan rak hmuhnak kha mak kha si. Kan party chung bia kan i ceihnak hin kan tlam kha tling kho lo. Kan hmuh dan hi aa lo lo. A thu te phih cu atu ni hmu phuai le a cunglei a lu a lu a lu lei o ka thah lei do kan hmuh dan kha aa lo lo. Mak kha si pakhat kan i harnak kha mak kha si. Cun cu hnu ah a taktak chim cun a cu ruang ah Party vun ṭhawng ding le vun ṭhawng lo ding kan vun ṭhawng ti lo hnu khan party kha hmakpung re-registration kan rak tuah lo hnu khan kan party kha cu dissolve an tuah nak aa tel. Nan tiin CEC party cawlcak taktak in CEC kha cu auh ṭhan hau. Party a min a thih hmanh ah minung kan um rih ko nain tin mati meeting thut khawhnak caan ding zong kan nei lo. Okatha zong nih meeting au a au ti bantuk kha um ti fawn lo. A cu ruangah Cun atu party kan rak hrawh hlan kha party mandate in bu pakhat khat ah i tel ding kha party a lulei hrim nih an duh lo khan mah kha song tit kan chiah kho lo. Atu ruangah atu ICNCC lei i an rak i telmi zong kha party mandate um lo an pumpak in rak i telmi si. Acun hnu ah PRCF lei ka rak i telmi zong kha mah kha party mandate in party kusa pin ah kaa telmi si lo, pumpak in kaa rak i telmi si. Party mandate in khin party meeting vun ṭhut i a ṭha tein party mandate in khin kal kha cu a ṭha nan tiin a si khawh lo tiah mah pumpak in kan rak i telmi si. Mah kha kan i harnak si. Cu ruang ICNCC lei zong nih an rak sawm tikah Party kuzap cu in kan rak i telmi um lo. Mi pumpak deuh in kan si. Hi ti atu taktak chin ce bik thawng zong kha Aizawl khan cun rak phan rak ti CNLD LE cu rak i te ko nan tin party mandate rak nei lo. Hi ti cun anih kha party chun a rak chuak. A ca zong um ko party in khan resignation rak i tuah cang hnu khan cun party kha represent a tuah kho ti lo. Cun party mah hlan ah Cubic Thawng nih resignation a rak i tuah hnu khan cun party meeting kan vun ṭhut ṭhan i GS kan rak pekmi kha cu Salai pipi kha a si. Salai pipi kha a si. Nan tiin annih zong kha GS khan cun rak si ko nan tiin tunai ka chim bantuk in nainganyi process chung i vun kal ding le vun kal ding le kan hmuh dan nainganyi perspective kan hmuh dan cio hi aa lo lo. A dang nih khan an hmuh dan hin taktak vun chim cu ralkap aa tei ṭhan lai ti a hmuh mi an um. Kan party chung hmanh kan fak deuh lai e ralkap hnu aa tei ṭhan lai timi kha an hmuh dan kha um. Kannih tu hi hmun i kan hmuhnak kum sawm rari kum 70 le kum nga mi pum mi pumpi na rak doh ni hin hi cu Chain pakhat khat cu a chuak lai ti khan cu kan rak zumh mi um mah lio khan mu. Zia ti cun kum 70 kum nga lei in Tainda lei in kan he chet tiah ralkap pawl nih kan inn an khangh minung a kan thah hna i zei zei kan hei ti hna Kawl pawl nih a kan zum lo. Atu anmah lei nih anmah lei zong kan rak inn hnu khan e nan rak chimmi hmaan tak ti a hmaan tak e ti khan cu anmah le anmah an rak i theih ṭhan ve. A thu tu khin Sagaing ṭai hi ti bantuk Makui ṭai hi ti bantuk le mu ralkap a rak chuak bikmi cu hnu ralkap ya thu ngan nganpi an rak chuahnak mi ṭai pawl hmanh nih anmah an inn hnu khan ṭai ta lei hin an nih an nih le Pu Chin Sa kha seidet khan rak nei ṭhan ve. Cu ruangah mi pumpuluk nih hitin chain pakhat in a kalmi si ah party pakhat kan rak dirh hnu ah minung kan um ko. Mah khan a zeiti i telnak khawh paoh ah kan i tel hau. High profile aa telmi um lai, low profile aa telmi um lai. Zeiti si paoh ah mah kha kal a hau ti khan atu ni hmuh le nih kan rak hmuh dan le upalei pawl nih an rak hmuh dan kha ṭhat tu kan rak kan i hmih kho lo. Mah kha kan i harnak bik mi si e ti khan cun chim ka rak duh mu ka lawm. Aw atu bantuk si atu bantuk dothlennak pical taktak ruru hranghrang a van chuah tikah si rianṭuantu chungah biatak tein kar van hlannak ding caah khan nan lung a van hmu kho deuh lo. Cu ruangah cun ICNC zongah khan nan lut kho lo tinak a si cu. Cuti si ahcun khakhawh khan Chinland Council zong cu van dirh a si i nihin ni caan ah Chin party chung in MP pakhat pahnih zong cu Chinland Council ah an i telmi cu kan hmuh hna. Natein mah hi fiang deuh in van theih le van hal kan duhmi cu Chinland Council hi Chinland acozahpi bak an van dirhtu an van si tikah nannih kha le Chin party Chin miphun caah rianṭuantu Chin ram caah Chin party pakhat nan rak si tikah nihin ni caan ah hin sawm awk nan tlak lo sawm awk an tlak lo an ti ruangah maw si an i theih hna ruangah maw an i sawm hna lo mi a si mah hihi an i sawm ko hna maw pumpak zong in an i sawm hna maw timi ti kha Kan van hal duh ta. Second step ah Chin Party chung in atu Chinland Council thimmi lakah hin pazeizah dah an i tel kho timi te kha cu zong cu personal in maw an sawm hna asiloah party min in dah an sawm hna timi te kha kan van hal duh ta. Ka lawm. Chinland Council nih khan cun kan party chung i a kan contact an rak tuahmi an rak tuah i a kan sawmmi kha cu kan thei lo. Kan thei lo. Anmah lei nih tihin pumpak in kan i chawnhnak khan cun security reason kha a kan pek. Lungchung i ramchung ummi nan si lungchung i ruangah ti khan cun a kan ti. Nan ti in pumpak in kan i chawnmi kan si anmah IC Chinland Council lei i tiun in offer tuah i kan hlan tu pawl kha cu a um lo. Cun cun hnu atu an rak i telmi pawl kha tuna kan chim bantukin party kha dissolve kan rak tuah cang i party mandate in khan cun pakhat hmanh a rak ram chung ummi le ramleng a rak cawlcangmi kha party mandate kha cu pakhat hmanh kan nei lo. Pumpak te an rak i tel. Atu lese wunching hei lai te humanitarian aid a rak i vuncin rak pekmi Amanaki Makui innu Makui innu ta kan hei te lai ta ti Mindat in tine hitin rak i cuhmi kha vuncin rak pek nan te kha zong an rak pekmi zong kha cu party mandate i khan cun si lo pumpak deuh in khan si. An cun hnu ah Thantlang lei rak cuhmi a um lai pahnih hrawng kha cu ṭha tin ka theih. Cun Cibik thawng aa tel lai te. Kha cu pathum hrawng kha cu pumpak den rak tel mi cu kha cu ka rak theih ko. Party lei in party lei in ṭiun a kan sawm hei ti bantuk party lei nih ṭiun in mandate pek he thlah timi kha cu kan i tawlrelnak hrimhrim a um lo cu meeting hrim kan au kho lo. Ka bantuk kha cu um lo. Curuang kan pumpak deuh in kan i tel deuh mi kha aa tam deuh lo ti kan cun bialehnak an duh than na. A siseh, ka lawm. Atu kha si atu kha Chin Party CNLD atu hi a nung ko maw? Cun atu kha Salai Ceu Bik Thawng kha resign a tuah na van ti tikah a chuak thaimi ma si zeitindah a dirhmun a sining a si van luh khawh ṭhan te a ngah lai maw ram hna van ṭha seh law zeiti bantuk dirhmun dah a si fiang deuh na kan van chim kho hna maw nan party um dan he? Party khan cun kha bantuk kha cu 1990 lio zong khan kha bantuk kha cu an rak ton cia ka kan rak ton cia mi si ko. Cu hnu khan a chini pakhat chungin ramleng an rak chuakmi an si. Ramdang tat khan hri kal i a dang ram i citizenship lak lo khan Kawlram cun rak luh ṭhan khan cun mah kha cu i tel hlah te khan cun kan tinak policy um lo kha kha cu aho paoh an rak i tel kho ṭhan kho ko. Atu lio belte khan cun ke a chi ini ah kan hei ti lai ta te. Kha khan cun amah nih resignation a rak ṭialmi zong kha a chung i kan rak ummi party pawl party member pawl an fak lai ti zong kha a ruahmi zong kha um kho um kho men. Atu ruang khan cu resignation ka rak tuahmi si amah le mah khan cun CNLDLE kha cu aa ti ko. Liberated area te khan cun te amah nih khan cun a hei ti ko. Kha pawl kha cu um ko i kanmah lei nih cun a rak luh ṭhan zong ah ram ṭhat hnu a rak ram rak thlen hnu ah party chung ka ṭuan ṭhan lai ti zong ah kannih lei nih kan khamhmi kha cu um lo mah kha cu always welcome kan si ko i open Laimi pawl ca khan amah ca zong amah lawng si lo a dang Lai miphun ca rianṭuan dingmi mino pawl hna siseh upa pawl hna siseh mah kha cu welcome kan tuah peng ko ti kan khangmi kutka cu um lo kutka kha cu kan on peng ko. Si si. Atu lio dirhmun ah cuti si ahcun CNLD hi atu lio dirhmun ahcun ai din rih bak kan ti lai cu te. Nan cawlcanghmi hi a dangdang lei tu nan cawlcang i CNLD min in atu cu nainganzi a hlohsia hmuh nan nei lo tinak a si ko lo maw atu cu? Mah kha cu a hmaan bak, mah kha cu a hmaan bak. Hi ti cun tunai ka ka rak chimh bantukin a duimi hmuh phuah nih kan rak hmuh dan khan a zeiti si paoh ah mah i luthuh dawn hlan hi khan cun party pakhat kan si nu khan cun i party min in khan i tel kan duh. Atu vun zoh khan ngaihchiat kha a chuak. Zei ruangah ti cun party mandate dei kan nei lo i pumpak in a cawlmi kan si khan party kusa hmanh kan pih kho lo. Mipum nih mi pumpi nih an rak vote mi party hmanh kusa kan pih kho lo khan cun mah i nai ngei i sin chung vun zoh khan ngaihchiatnak kha cu kan nei ve. Ngaihchia bak si, ngaihchia bak si. Hi ti cun Lai party pakhat nih miphun pakhat kan si ruang amyota party pakhat kusa a pihmi hmanh nih hi bantuk hin party min kan i tel khawh lomi kha cu tamai hin a zeng tuk a zoh chia tuk ngaihchiat bak si ngaihchiat bak si kha kha cu kha kha cu a hmaan mi si a hmaan ti si kha cu an i phit kho lo. Cu ruangah atu i hmuh phuai nih kan rak ti lio khan U Siang Mang CRPH khan vun tenh lio khan a pi uan kan thoh khan lulu le hnu lei in kan party lulu nih kan back up lai ma a cu lo le yati piatin party taipin hnu na nei lo i na chuak lai ma ti khan bia kan rak i ceih lo lio zong khan ṭha tiin kan i ceih dan kha a tla kho lo. Tui hmulei nih kan hmuh dan lian kan kan hmuh dan khan party le lo na hnulei backup tuah lulu kan duh nan ti. Hi talei nih an rak hmuh dan khan am hi a chunglei kan ummi ca ma kha cu an re bak se ti an rak hmuh khan an rak ṭih taktak cu an rak ṭih khan ma kha zong kan tlaih dan kha lai a chia lo. Ka pawl kha party kan rak tonnak si. Kan party hrim i zeitindah future zeitindah mino pawl kan hruai lai timi zong kha tampi i ruah hau cang. Ka bantuk phisin kha cu hnulei a rak ṭhangchomi mino pawl nih rak tong hna hlah seh ti khan kan duh. Cu hnu ka lung lungtha tiin hmailei kal khawhnak ding hruai khawhnak ding a hruaitu mino pawl an rak chuah kha a ṭha deuh lai ti khan cu kan rak hmuh. Se party kong he pehtlai in a donghnak te van hal kan duhmi cu atu se atu na chimmi kha si mipi nih a ruah awk zong kan the a thei lomi zong kan um lai. Atu lio dothlennak ahcun dothlennak rumro he kan focus caah mu asanatein caan caan khat lio ah miphun caah rianṭuantu bochanmi hruaitu nan rak si hna i atu lio ah hin tu lio dothlennak taktak ah miphun caah ti a rianṭuanmi nih a tlau in nan van tlau tikah khan kan van hlam kan van hlam ngai hna i zei thil dah a cang mah hihi timi kha van theih ka duh caah khan mah cucu tu zan ah hin mah kong cu tlawmpal te kan van hal mi a si i hmailei ah kan ram ṭha seh law teh Chin party hi zeiti phunphai in dah cuti si ahcun a ṭhat lai zeitindah kal ah ṭhat lai atu a min ning te zong in hin dir ah ṭha hnga maw na ruah cia lomi zong si kho na ruah ciami zong a si kho mah te cu chim awk a van ṭha hnga maw atu kan ram boruak hruaitu dirhmun na van zoh na van tungtat tikah maw Tuzan kan biaruahnak cu tung tatchiat deuh tu in kan van kal ko lai. A hmailei khan cun ka rak hmuhnak khan cun khi policy kan vun chiah nu khan stick to the policy a hau. Policy kan vun chiah khan kanmah i policy chung khan ṭha tein fek tein i lamh i a kal a kaltu mino pawl an rak chuah hau. Ziaticun atu policy khan cu kan rak ṭial policy khan cun kan rak ṭial ko lo rel kha cu aa dawh ngai nan tein taktak i fek tein aa lamh i a ṭuan duhmi hi minung he a tlawm ti kan si. A tlawm ti. Hmailei kha bantuk si loin ruahnak ruahnak le policy vun chiahnak i ṭha tein fek tein i lamh i a kalmi mino pawl nih a kan hruai khan cun kan kal duhnak cu ṭha tein kan kal khawh lai ti khan cun an rak hmuhnak a um. Ram a rak ṭhat hnu khan cun kha bantuk mino kha a hau. Kha bantuk mino kha. Se se ṭha ṭha. Cu vial cu Chin Party kong he pehpar in van si seh law se kan bia chungah kan van lut thluahmah lai i atu zong cu CNLD GS pakhat na si ve. Aw cu hlan te atu i na bia na van tenhmi chungah khan PRCF na van ti ma cu? PRCF kha zeidah a ṭuanmi a si? Cu ahcun zeitindah nai tel ve? Kanmah Laimi a dangdang mi zeidah an i tel, zeidah nan ṭuanmi a si timi te kha mah PRCF timi te kha a rian ṭuan ning fiangfai deuh in bang kan chim kho ta law. Aw, aw, mah PRCF timi ka People's Representative Committee for Federal kan rak timi si Kawl holh in cun Federal Pho Saung Yi Pitu Kozale Mya ti khan si. A min kan rak sakmi si. Taktak khan cun UNE hlan i United Nationality Alliance Silung ni to Tayinda Lum Yum Ya Maha Mei Phuat ti khan tlangcungmi party pawl le cu hnu ah Kawl party pahnih an i tel mah khan mu. Kannih zong kha Tayinda kan si ve ti khan Kawl party pahnih an i tel dimi um mah nih mah in kan rak kalmi si UNE mu UNE in kan rak kal i tu khu a rak si hlan deuh khan ramchung lei hin ralkap nih khan cun ana ana kha rak lak than ana ana kha a ting than lai ti khan cu kan rak hmuh cang. A cu ruang khan a kha bantuk ana rak ting than khan cun kan tainta pawl le kan i suhphoih hmuh khan min pakhat khat sak ke a zeitin kan kal kan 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 kalpi lai tiah policy kha cu ṭha tein kan rak i chiah a hau ti khan bia kan rak i ceihnak um mah lio khan cun CRPH um rih lo NUG um rih lo. Kan rak i ceih i February thla lei mi thla lei khan cun makha PRCF ti khan kan rak chuah. Kan rak chuah i Federal Charter Part 1 makha PRCF nih kan rak ṭial mi si. Mah khan a biapinak khan a chet a chet pathum um lai. Ana shin sanit phiat hi kan rak ti mu. Sit ana lawng salo Luthu ana shin zong kha um. A cu ruangah kan ram ṭha tein kan sak duh ṭhan khan cun ana shin paohpaoh hi phiat ding a hau ti khan cun ana shin sanit phiat ding i ti number tit khan kan rak chiami um. UT chet khan. Cun pahnihnak ah na thawngchip phuazi bu chi kha u ve phiat ding hi kan rak timi um. Mah i tlangcung lei mi tain-ta Kawlram nih hin Kawlram hi unitary system hin kum 75 kan kal cang. Unitary system hin kan kal cang. Kan kal dan hi tha kan tha tin kan kal kho lo. Tain-ta pawl kan duh dan hin zeitin hmanh chuak lo. A cu hnu ah Tain-ta pawl nih Federal Senate in kan kal lai kan rak ti ciami kha Pinlung Pinlung le an hmat chung zong khan um Pinlung ka dih kuat zong khan an rak nei. Cu hnu ah 1961 Taungci Nila khan khan Tainta pawl nih federal mu ti khan kan rak chiahmi zong kha um cia cangmi um. Masat bik federal mu rak chuakmi kha Taungci Nila khan 1961 Taungci Nila khan a rak chuak bikmi a si kha. Mah federal mu kha um e mah unitary system kan kal cang i a sinpi lo tuk i salik pakhat kha cu ramchung thlen a hau cang ti khan kan rak ruahmi um ruangah mah na thongh sit in cun kan kal kho lo ti khan thongh sit ka hruh a hau a thar federal constitution khan kal than a hau ti khan kan rak tin thong sit po chi khan ur chet ting yi ka pat kan rak chia cu hnu khan federal democracy pi thong su ti sau yi ti pathum kan rak chia mi um maka cu hnu ah road map pariat kan rak chiah. Zeitin zeitin kan kal lai ti khan NUG zong kha nan min zeitin nan sak lai cun Hluttaw Committee CRPH zong kha makhan nan min kha zeitin zeitin nan sak lai ti khan sanit te cian khan cun policy kan rak remh mi kha um. Federal Charter Part 2 a rak chuak khan a hlan i Part 1 kan rak i tawlrelnak ah NLD lei a thu NLD lei nih khan an rak duh dih ko. An rak tabo tu dih. Nan ti in Federal Charter Part 2 an vun rak suai khan na thongsit phuai si pung a chi khan ubri a tang khan an rak luh ṭhan khan kan nih he khan biaruahnak kan nei kan nei ti lo kan policy kan policy zong aa khat ti lo biaruahnak zong kan nei kan nei ti lo kha khan meeting thutnak hei ti bantuk zong kha kan kan nei kan nei kho ti lo a hlan lio i drive kan rak tuahmi khan cun tla tain ta pawl i drive kan rak tuahmi kha an nih an kut chung a zei policy hmanh rak um lo taktak chim cun a zeitin kan kal le a zeitin kan tuah le ti zei hmanh um lo A cu ruangah mah a biapi tuk policy politic without policy si khan cun zeitin hmanh a ram zeitin hmanh a kan hruai kho lo. Policy hau kan rak ti khan PRCF nih mah kha policy kha cu kan rak ṭial mi a si mu. A kan rak ṭial. Cun hnu khan Jiakala ti zong kha PRCF nih Federal Charter Part 1 chungah zeitindah kan kal lai ti step by step in khan an kalnak ding zeitindah an kal lai zeitindah an tuah lai ti pawl kha kan rak ṭial dihmi a um ko. Nain atu PRCF nih phuah pung chikang upadi kan rak chuah nak kan jakala an timi hin interpretation an tuah an rak tuahmi hin kan rak hmuh dan le anmah an rak hmuh dan kha aa lo. Zeitin an nih lei nih jakala ti an rak tongtatmi kha a sit a mit a mit piu ong tai me ti bantuk khan jak mah mah caan chim mah caan kha jakala ti khan rak tat mat khan hi te lai ning rak hmuhnak khan pakhat le pakhat cu a mit piu ong hei ti a mit piu ong i dohchannak cu ram chung um lo zei ram hmanh um lo ending point kha cu a hnu ka ending point rat ding kha cu cabuai cung hin i thut cabuai cung hi ṭhut ti i chawnhnak dialogue in hin ending point si ti le ti khan kan rak hmuhmi a um ruang khan kan nih kha PRCF nih khan Jangkala ti kha kan hmang ti lo. Federal Constitution ti khan kan rak ti draft only draft maw mu cian in kan rak chuahmi si. Makha anmah he kan rak i pehtlaihnak ti kha PRCF ka cu makha si. Hlan 1990 lio zong kha rak um ko. 1990 election an rak tuah. An rak tuah i anmah nih Kawl ralkap lei nih an rak hmuhnak ah tahsa nih rak i tai lai ti khan rak rel nan tiin NLD nih landslide nih rak tei. Tlangcung lei nih khan cun tlangcung lei nih khan cun Shan tampi in rak Shan nih tampi in rak tei cun hnu khan Rakhine nih tampi in rak tei cun Lai mu Lai an rak an rak i tei. Mah khan ana an rak hluai lo khan CRPP ti khan mu Hluttaw Hluttaw kama ka tha paw pau yi ti khan an rak form mah an rak form lio khan o ka tha kha U E ta Aung si mu Daw Aung San Suu Kyi kha tui tui tu yi mun rak pek. Kha bantuk caan kha hi tulai ram chung a ummi na ngei party nih kan rak phiat mi kha rak um cang khan Tainta pawl nih kan rak hmuh cang. Tu 2021 khu si hi bantuk i su phuah mu pakhat kha kan naih hau te khan cu kan rak hmuh i nai ngai i ah kan dir kan stand hau cang te khan kan rak hmuh khan kha PRC kha kan rak chuah mi si te khan cun lehnak kan duh ka lawm. Siseh, PRCF kong kha tam deuh van thei lomi zong kan um lai kha kong te kha nang kan van hrilhfiah i a rianṭuan ning kan i lawm. Biahalnak te hi pakhat pahnih tein van tuahmi te hi ka chung ta van hal tuah ning law Joshua nih van halmi hi CNLD party minung chung hin Chinland Council ah an i tel ve maw? Ceu Bik Thawng le Nini Pek Thang le Vam Bawi Thang ka hmuh bantuk hna. E zeitin a ti. I anmah hi an i tel ve maw na thei fiang maw? Keimah nih ka rak theihnak khan cun khi Manaki aa tel, Ceu Bik Thawng aa tel, cun hnu khan Thantlang i kha kan naupa ti a min zong ka philh. Anih a rak i tel. A dang zong ka rak i tel kho, a rak i tel kho men um ko men. Nan tin ka rak theih khan cun mah pathum kha cu ṭha tein kaa chin cia mu. An i tel ko, an i tel ko. Pumpak in cun i tel ko nan tin khun an i telnak ding kha a rak ṭhawnnak deuh ding khan party mandate kha cu a hau nan tiin mah mandate pek khawh ding tiang hmanh kha meeting kan au kho ti lo kha kan i harnak ngaihchih rong se maw. Sahrim sahrim. Chinland Council hi NLD party deuh ngawt an si. CNLD policy he cun ai khat lo. Cun an lung rual kho hnga maw? Timi biahalnak ka hin a van tuah le Chinland Council ah hin a ummi MP pawl he NLD deuh an si tikah hin an rianṭuannak an policy an kalpi ning zong an i khat kho deuh hna maw timi kha a van halnak sala zeitindah na hmuh ning si? Kha cu biapi ngaimi si, a biahalmi kha a ṭha ngaimi si. Zeiruang cun kan nih tunai ka tunai ka bia ti ka vun peh ṭhan lai ti khan cu khi tlangcung leimi kan rak ummi pawl hin federal principle hi kan rak nei ciami si. Kan rak nei ciami si. Federal he kan rak nei ciami si federal he Lai party pawl nih kan an rak theih deuh. Kan rak theih deuh. NLD hin a min hi thang ngai. Pit Daw Suh ruang hin an min hi thang na a thang ngai nan ti in taktak chim kan an nih khan federal policy pakhat hmanh an nei lo. Cun hnu tain ta cha zeitin kan chiah le policy pakhat hmanh an nei lo. A cu ruangah anan rak nei lio khan an kal dan kan i harnak mak a si. Politic without policy ti khan cun khoika dah kan hruai lai khoika lam kan kal lai ti khan nih sing chung khan clear khat kha an nei lo ruang khan a kan hruai khawhnak a kan hruai khawhnak ding lam zong kha ṭha tein sak ma khan i harnak si. Cu ruangah Chinland Council chung zong kha vun zoh um. Peter nu a min in cun Peter nu a min in khan cun i tei dih hna ti in annih policy a nei lomi party pakhat i kuttang teke highly centralized a kalmi pawl ca khan cun a kalmi a kalmi pawl le a kalmi MP pawl le cu hnu ah Lai party pawl kha cu an hmuh dan an i ceih dan kha cu a har ngai lai. A cu bantukin CNF lei zong kan i harh ngai. Mah kha cu um lo. Mah kha cu um lai. Zeitin policy a rak nei ciami pawl a rak a rak nei ciami pawl le policy a nei lo i party party minung pawl khan cun i ceih khan cun a har ngai mi si cu a har ngai mi si cu. Kha kha cu an i tawlrelnak khan an i harh ding cu um ti lai. Nan tein pakhat kan cun ke federal tin dan pawl kha ṭha tein vun pek hna law anmah tein ṭha tein ṭha tein an vun i lih la hnu khan cun bia an i ceihnak an i chawnhnak hei ti bantuk kha cu tlawmpal kha ca ah aa rel deuh te ti khan cun ka rak hmuh. Si. An i harh deuhnak tete zong a um kho men mi si. Si kan i lawm. Biahaltu cung zong ah kan i lawm. Cuti si ahcun si nangmah zong nih atu lio i Chinland Council a dir ning le nihin a rianṭuan ning na hmuh ning se fawinak kan a tawinak tein cuticun in hal ko ning law tungta chiat zeitin dah na hmuh ning si timi kha kan van hal duh i cucu na hmuh ning cu van kan chim ve ko tuah la mipi hmai ah. Masat na advantage kong ka rak chim lai. Advantage kan chim pakhat um. Constitution pakhat in tihin kan rak a rak kalmi hi a zei tain ta hmanh an um lo. Makha cu Lai nih kan rak kalmi kha si. Lai nih constitution bakin kan rak kalmi kha cu makha cu a biapi ngai, a zici ngai mi tamai hmat tai pakhat a um. Makha cu advantage pakhat mu. Disadvantage khan cun vun zoh khan cun constitution vun zoh khan a composition le decision making process a cu hnu ah nainganyi sanit nainganyi pantai maw bia pathum key point thum in ka ka chawn lai. Na patit nainganyi pantai a zei ti nainganyi political system kan kal lai ti kha a fiang lo. Number one. Constitution cun kan kalmi kha cu a hmaan. Mah kha cu Tainta chung i Tainta pawl dihlak constitution in cun mah kha Lai nih hmasa bik kan kalmi si a si lai ti khan cun ka rak hmuh. Nan ti in mah i constitution chung i nainganyi system political system a zei ti pungsan kan kal lai kha a fiang lo. Number one. A cu hnu ah an kal dan composition kan vun zoh le na thongshit phuai si bung chi khan upadi hi tlawmpal he an rak uar deuh tein ka rak hmuh. Zeiticun a composition rak tuah hrimhrim kan MP pawl le cu hnu i CNF lai de facto leader pawl de jure leader le de facto leader an rak lak dan. Cu hnu ah CSO pawl an rak lak dan khan absolute majority bak ka si. Mah a composition a cu hnu an kal dan process kha kha cu ṭha tein an rak i ruah ṭhan a hau. Khatlei nih an an kalpi dan kutka ṭha tein an khar dih hnu ah kan on ko ee ti ti pungsan in ralkap 2008 constitution a draft a rak tuahmi ralkap bantukin a tuanma piin ca am le hei ti pungsan in kalmi kha kha ca aa dawh lo. Cu hnu ah decision making process nai zong rak rak chim cang. Simple majority um. Super majority um. Absolute majority um. Decision making process vun zoh khan cun absolute majority bak si. Ahohmanh nih a rak lutmi ka remh lai timi pawl a zeihmanh nih khawngdan tuah kho lo. Kha kha si. Mah kha si disadvantage a rak si. Kha ti pungsan in rak hruai khan an i harh lai, anmah zong an i harh lai. Ka hmuhnak ah international legitimacy khan lak duh deuh. Internationally legitimacy khan lak duh deuh. Tha tein rak i ruah ding khan in domestically legitimacy kha federal ti sau i khan maka rak biapi mi si. Blueprint in cun kan kal kho lai lo. Kha kha cu kan i hlawknak um lai. Kha kha cu tha tein zoh ding a hau. Cu hnu ah composition rak tuah zong khan vun zoh khan power over bak kha rak si cu mu. Kawl holh chim cun luam mu mu power pungsan khan rak chin kat cu. Power over pungsan vun chin kat khan a chunglei khan zeidah na um lai cun osu phuai hmu rak um lai. Mah bu mah bu mah bu anmah le anmah amah lei ṭangtu ding te osu phuai hmu pawl kha um lai. A chun ah a tang khan discrimination kha tampi chuak lai. Mah kha tampi chuak lai. A cu hnu khan zeitindah pakhat an tuah ṭhan zeitindah pakhat um ṭhan Mathem hmat de hluam mu hmuh ri khan rak nei lai. Media pawl um lai, cu hnu financially in um lai hi ti bantuk no. Kha bantuk hluan mu mu khan rak i sak cang. Kha kha Yeshi vun lam vun kal ding khan cun makha cu dangerous dangerous point bak se makha i ralrin tuk hau. Yi tu cun ngah kho min nan tin Yeshi vun kal khan cun makha cu a problem tuk. Cun hnu khan power power voting ti ti bantukin a tun a mah i bu chung nih thazaang ṭhatnak ding mah i thohkhantu ṭhatnak ning tilawng khan an an vun i zuam khan mah in khan a rak i dir lai. Cu ruang khan tuna ka chim bantukin hmailei kal ding ca khan cun aa harh lai, aa harh lai. Yisi khan cun aa harh lai, Yitu khan cun a ngah lai. A cu ruangah ṭha tein zoh khan power within supawng a le power to act mah i power hmuhsuan a atun a atu takuah rianṭuan khawhnak ding kha bantuk hi solution khan kawl khan a ṭha deuh lai. Cu ruangah tunai chim ka duhnak khan cun hi talei kutka vun khar hnu kan on ṭhan ko ra ko a chunglei in kan remh lai ti bantuk khi logic si tak lomi pawl hi incentive kha pek hna hlah selaw a shih ti in a chin khan khan kal khan cun kanmah Laimi ca lung i rungrual hau deuh. A cu hnu ah pakhat a biapi mi khan cun constitution vun suai khan a biapi ngaimi pakhat um. 1896 Chin Hill Regulation kha makha constitution pakhat a rak si cu mu. A rak si cu. Mah lio India ram lei uh, Chutat Manipur lai kha mah i constitution tang khan um. Meghalaya, Tripura, Manipur, Chittagong, Nagaland, Mizoram, cu hnu ah Sagaing Tai, Magway Tai, Rakhine pi ne ummi Laimi pawl anmah ca pawl khan mah constitution a tang khan kan rak um maw? A cu hnu ah mah constitution kha 1948 kan rak hrawk Chin Act a sa kan rak thut lio hmanh khan Sagaing Tai, Magway Tai, Yakhain pi ne ram lei a ummi Laimi ca khan mah i constitution a tang khan a um dih. A um dih. Curuang khan Chinland Constitution siseh, Chin State Constitution siseh, a zei constitution kan suai zong khan khoika in dah base kan lak lai, starting point kha zei dah si ti kha a biapi ngai mi si. A biapi ngai mi si. Atu phoi si bung vun zoh khan cun clause pakhat kha cu aa tel ko i Chin pi ne pin pah te khan cun hei tial ko nan ti in. Sagaing Tai lei kan ramri le Makui Tai lei kan Lai miphun an umnak kan ramri. A cu hnu Rakhine pi ne lei ummi kan Laimi pawl kan ramri pawl kan rak nolh dih hna. Kan Lai bu chung hmanh khan kan rak tenh ti lo ma kha cu tha tein zoh ṭhan a hau, review tuah ṭhan hau lai. Cu ruangah zeidah base kan lak lai timi kha a biapi ngaimi a si. Mah kha kha bantuk i character pawl kha cu mah Chinland Constitution khan cun ka rak hmu lo. Kha kha cu keimah i pumpak i ka rak hmuh dan in ka rak tungtat mi si mu. Si, Chinland Council tongternak cu se kha vial khan van si seh law Mindat kong lei ah van pial tu usih law uh, Mindat hi nihin ni caan ah CNA uh, ralkap ah hin zeitluk dah an i fonh i ai fonh duh lomi hi zeitluk dah an si, ai fonh mi zong han tam ngai cang, an ra cuahmah ti bantuk a si. I hi ah hin uh, zeitindah na hmuh ning a si ti van hal chap kan duhmi cu a cheukhat he uh, fonh a duh lomi pawl zoh tikah hin anmah hi uh, an inn ah an thazaang zong a ṭha pah ko ruangah uh, hi atu bantuk in CNA lei ah an i fonh duh lonak a si ti bantuk zong in a ruatmi an um. Anmah an thazaang a ṭhat ko ruangah maw an i fonh duh lo timi zong a ruatmi an um. Kam khat lei ah uh, CNA hruainak le zeilo kha uh, duh deuh lo ruang zongah uh, a duh lomi si tiin uh, a ruatmi le a chimmi an um. I hi dirhmun ah hin nang zong nih zeitindah na tungtat ning a si timi te kha anmah le anmah an thazaang an i seihchiah ruangah a si tiah na hmu maw? Pakhat uh, point pahnih in ka rak chim le pakhat kha cu policy policy kong in si policy kong ka rak chim le cu hnu ah point pakhat kha cu mah i pumpak ruang mu mah kha cu ka rak chim le policy kong sak ka rak chim le policy kong vun chim khan cun CNA CNF le cun Brotherhood Alliance an kal dan kha mah kha cu comparison tuah tuah kha cu hau cang. Cu ruangah khi tilai vun zoh ta sih Brotherhood an kal dan kan zoh Brotherhood an kal dan hin Myo su a chin khan data a chin khan Banabia ZFU PDF Zoland pawl kha cu Zo represent an tuah khawh maw? Lai ca khan CNO CNDF ka represent an tuah khawh Myo su ca tribal tribe ca an tuah khawh. Cu hnu ah Mindat Complex Cho ca Cho tribe ca represent an tuah khawh. Cu hnu ah Matupi, cu hnu ah Mara MDF pawl. Kha pawl kha tribe base in khan cun anmah i tribe kha cu represent an tuah. Bottom up in a ra i taktak chim khan atu brotherhood an kal dan kha tunai policy tiah ka rak chimnak khan brotherhood an kal dan hi federal federal kan rak timi hi federalist structure in an kal. Nan tin anmah anmah nih khan cun brotherhood an i ti Chin Nyi Nawng ti khan an i ti. Nan tin bottom up i a ra i an kal dan kha tha tin zoh khan cun federal structure bak si. Maka pakhat. Zeiruang ti cun 19 uh, 1945 Dutiya Kaba sit dih hnu ah Kawlram i Bama Tamaro pian le phuai si an rak tuah lio khan kha lio zong khan vun zoh. Chin tanak kain kai in hi pali kan um. Bama tanak kain kai in panga kan um. Kachin tanak kain kai in hin pali um. Karen tanak kain kai hin paruk um. Gorkha tayin um. Cunua Kayin ni Kaya tayin Shan tayin. Kha pawl an rak fonh hnu khan Bama tat maw ti khan an kal khan Gandhi sa cheu i an rak kal khan maka feral army bak si. Mah i ta chun khan tu Chin ni non kal dan khan uh, tribes base an tuah cu hnu khan data base an tuah i anmah le anmah cu brotherhood an i ti nan tin ni non ni nan tin an kal dan kha bottom up in ara i an kal dan kha structure kha vun zoh le federal structure pan ara kan federal army kan ti kha chu kan pat la lo atu adang tribe pawl han i chawn a ra dingmi zon um rih kan hngak than yu si maka an kal dan si pakhat maw policy le vun zoh khan cu CNA lei i CNA CNF lei i vun zoh khan cun CNA CNF lei a bawmhtu nih khan cun keimah pumpak ka hmuh dan ka can duh lai lo nan ti in democracy te nak kha choma i hmuh dan kha lul ka chim khawh si mu stereotype in kal deuh unitary system in kal deuh Mindat lei siseh, Tidim lei siseh, Kanpetlet siseh ti khan minung an vun tenhmi pawl zong kha makha policy issue si. Tribe base si lo, cu hnu ah regional base si lo. Unitary system in an kal, stereotype in an kal. Maka an kal dan kha aa thlei, maka hita lei khan cun top down in a ra, CNE CNF lei kha top down in a ra, policy issue in a ra. Kan minung pawl kha aa tel ve ko hin cun ti khan an ti ko nan ti in hita lei Brotherhood Alliance pawl an rat rat nak lei bottom up in regional base, tribe base in a kal an kal dan kha top down le bottom up kan kal dan hrim ka a lo i federal nai ngai issue dang in tha ten vun zoh khan cun federal structure deuh in a kal mi kha cu Brotherhood Alliance ti khan cun kan hmuh deuh makha an i lo no an i lo lonak pahnih a um. A cu ruangah tunai Mindat lei kha vun zoh khan policy pakhat vun chiah khan thlia khat policy ti kha thlia policy chiah ning ti khin Chinchin le lintin kal a hau. Kal a hau. A cu ruangah Mindat lei Mindat lei khan CNE CNF le a ṭangmi pawl kha pumpak upalei deuh pawl he pumpak he pumpak zei kan ti lai pumpak an hmuh dan aa lo deuh lo ruangah a kalmi an um. Nan ti tuna ka chim bantukin regional base tribe base in a kalmi an si lo maw ma kha um. Cun cun hnu ah CNE CNF lei zong kha ma kha an i theih hau. Zeiticun Cho tribes kan ti hnu hin Mundai, Kang, Upung, tiah tribes panga um. CNE CNF lei in kaldan pawl sin dai pawl hin annih hi chu nan si lo ti bantukin petition tuah an i timmi policy kha a chia tuk. Nainganji a rak hmuh deuhmi Mindat lei nih khan cun a cu ruang khan an policy an chiah dan an kal dan an riantuan dan hi an duh lo timi kha an duh lo timi kha a fiang deuh. Cu ruang khan tuna ka chim bantukin policy in an hmuh dan aa lo lomi pakhat um. A cu hnu ah pumpak pumpak an hmuh dan aa lo ruangah an kalmi um ti khan cun bia kha cu leh ka rak duh mu. Siseh siseh ka lawm. Atu nai i Chingi nawng kong na van chimmi ah khan an kal dan cu federal system a si na ti i khaka zawn ah khan van hal kan duhmi cu asinain nihin ni caan ah kam khat lei kam khat lei bia kan van theih vemi cu Chin Nginawng chungin a si ah atu CNA Phu chungah a um lomi khi tam cheukhat cu Kawl ralkap lei ah a ṭang deuhmi ti bantuk deuh khan mu hmuh le chim a si. Cucaah cun kanmah Laimi le Laimi zong kha i kah kan tong cu mu nihin ni caan ah hin. Le kha bantuk kah kan tonmi zong kha kah Kawl ralkap ralhrang kah kan duhmi hna kap thiam lo in le lam lam tanṭim ah an kan khammi cu kah pe an hau cu ti kha a si. Cucaah cun cu dirhmun pahnih cu teh zeitindah na hmuh ning si? Ralhrang doh lio ah kanmah le kanmah kah cu a ṭha lo natein kah loin hrial khawh a si maw? Kah khawh kah hrimhrim dah a hau ko tiah na ruah? Kam khat lei ah kha nginawng pawl le a dang lei pawl kha ralhrang he khan an i fonh deuh ti bantuk bantuk zong kha van theih a si tikah khan federal system na timi chung te ah khan cu zong cu teh zeitindah na hmuh ning na tungtat ning si timi te kha kan van hal duh chap. Alai ai tap rua e. Alai a tang le he van hngak deuh tuah hna usih la. Line tla a van lut ṭhan ko la. Tulio kan ram dirhmun ah hin zeitindah khattelei khattelei in an hmuh ning tungtat chet a si ve timi tete kha khat khattelei khattelei in bia kha ngeih le theih kha ṭha ve. Cun upa pakhat rianṭuantu leader an si hna tikah zeitindah an hmuh ning a si timi te kha van theih zong kha biapi caah khan tuzan he ruah lo piin bia ka van ruahnak a si i amah i manh lio te sile a line balte he a tla thai hna ma he. Hawi ah man lut kho hnga maw? A van lut kho rih lo e tu hi. Zeitindah si? Tlawmpal tlawmpal te kan van hngah la le van luh khawh lo sual si ahcun 2-3 minute hrawnghrang cu van hngak ta ko la. Zeitindah tungtat chiat si timi pawl kha van hal ka van duh hna i. Tu kha Chin nginawng dang pawl kha federal system in an kal timi tiang a van chimmi point lawng kha a si. Hika hin Ani Li HP zong nih na van halmi hi question ṭha ngai si i hi pawl zong hi van hal chih awk ah khan a van ṭha ngaimi a si. A lut khawh dawh si ti lo tu he. Ah, sorry bak si kan internet line a tla a tla than sual i sorry bak si. Ah, se se sareng. Se tunai kan van halmi kha na van thei manh maw? Oh, tunai oh, oh repeat na ka tuah piak kho le ma tha tin zapi tin tha tha tin ka fiang deuh lo. Se repeat ka van tuah ṭhan lai. Chin nginawng pawl kha an kal ning dan kha cu federal system a si, bottom up system a si na van ti i kha he pehtlai in khan kam khat lei in van hal kan duh ve mi cu annih pawl kha AA he ai ṭuai na cun Kawl ralhrang pawl he an i kom ti bantuk phunphai zong in khan van theih pah kha a si. Cucaah cun kanmah le kanmah kan i dohnak zong kha a chuak i cu a chuahmi zong cu cheukhat nih cun mah le mah i doh cu kan lung ṭha lo na tein practical life in van zoh tikah cheukhat an chim ve ning ah lam lam kan lampi kan lamthluan chungah an kan khammi cu kah lo awk an ṭha lo cu ta ti bantuk zong kha a si. Cucaah cun hihi zong hi zeitindah na hmuh ning si kah lo in hrial khawh teh a si hnga maw timi te kha na hmuh ning. Cu khawh cun hika hin biahalnak te a van tuahmi te a van tlau cang rua he long Annie Annie Lee HP timi nih a van halmi maw? A si ahcun CNDF nih Falam ah a dang hriamtlai um a ngah lo an ti hna tah a hmuh ning kha kan halpiak ve. CDF Hualngo ram le CDF Zaniat ram khatah timi te kha biahalnak an van tuah chapmi a si. Kan, kan hal duhmi kha na van fiang ko lai dah. Aw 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 masat tunai na ka halmi bia mikhun pakhat kha ka rak phit masat deuh la. Maka policy issue khan policy deuh kha rak si zei ruang ti le taktak chim kan min zong ka rak chim ko le ZRA le ZRO kan si ko. A hlan i Khin Nyunt chan lio khan India ramri India ram pawl a rak tukmi Meitei Meitei pawl kha Tamu le Kale ram lei khan ralkap mah lio khan na a phah maw? Nawata na a phah pawl nih khan makha an nih kha ngingcheng i bantukin an rak tuah i makha ramri an rak pek. Cun titho lu yi lei zong khan kha lo pan khu ang na khan rak pek um. A zei ruang lam te khan an pek ti khan ZRE le ZRO kha hlan khan Manipur khan ngingcheng i sa cheu an rak cheu khan treaty pact an rak peace pact an rak nei maw? An rak nei i Manipur khan Tewin in BGF pungsan in khan Border Guard Force pungsan in khan Tewin Yeti khun Chicha khun kha India bahu cozah nih khan a rak pek. Makha khong da an rak tuah duh ruang khan hitalei Kawlram nih khan Meitei pawl Meitei hriamnam tlaitu pawl kha Kalaymyo le Tamu lei khan rak chiahmi a um. Pakhat makha makha masat vun zoh ṭhan hau. A cun hnu ah pakhat zeidah um ti cun Atu 2021 khu a rak si hnu khan Manipur pine wunci choh nih khan mah i peace pact kha ka duh ti lo ti federal state rak si rong ka duh ti lo nan nih zong kha hi talei khan TUN BGF in kan pek ti hna lo Chicha khun zong kha rak pek ti hna lo khan Kawlram lei khan rak i thial min rak si an rak si an rak i an an rak an rak i thial mi khan rak si khan an kalmi an rak an policy hrimhrim khan zeitin zeidan i tim ti cun Paramilitary maw Pitu sit pungsan cu lo le ne cha song tat pungsan in khan cun makha cun rak i tim mi si. A zei dah a zei ruang dah ka rak chim ti khan cun Paulun Minthang maw tu luhmu un cu rak tuan mi pa amah i bia kha a rak chim mi bia voice clip khan rak thlah mi um khang an rak thlah mi um an rak thlah mi um khan kan rak zohnak khan an nih kha Kawl ralkap i kuttang lei i BGF pungsan i paramilitary pungsan in khan Pyithu pungsan um khan rak i tim mi kha um. Khakha cu atu lei i 2021 khu hnu i Kawlram pumpuluk mino pawl nih headset tiah system thlen an i timh lio ah kha bantuk i chihlan kha bantuk approach an tuahmi kha cu anmah lei zong ṭha tein an i ralrin hau. Ṭha tein review an tuah kha. Naingan i trend an zoh kha. Kan Laimi pawl kan Laimi pawl ca mithmai chia pungsan kha a chuak te. Cun pakhat an i theih ding khan anmah nih khan ZRA ZRO tak taktak chim cu annih nih khan Zomi an ti nain Zomi kha cu politicize kan tuahmi si. Original pawl kha Zo si cu Zo an si cu. Atu ruang khan atu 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 i 2021 khu a rak chuah hnu vun zoh khan PDF Zoland ZFU PDF Zoland nih khan annih kha Chin khan lek kha. Kan nih cu Laimi kan si ve. Laimi i Laimi chung i myonuai su pakhat tribe pakhat kan si tiah Chin a let khan min si. Hi talai pawl kha nih le nih kha Lai kan si lo. Hmapung tin tlaihmi zong kha Chin tin tla Chin te a ṭial lai. Ingthong su cazin zong mun zoh khan Chin te a ṭial. Nan tin mah le mah kan nih kha Chin kan si lo Zomi kan si ti bantukin an kal dan approach kha aa lo ti lo. Kha kha cu policy hrimhrim an kal dan approach le an policy chia din khan aa lo lo khan cun mah kha cu clash kha cu chuak tengteng te lai. Clash kha cu chuak tengteng. Khakha si ka hmuhnak ah anmah i politicize an tuahmi zong kha anmah kha review an tuah. Cu hnu ah anmah vision India ramri leng rak phan zong khan kan rak chawn ko hna. An vision hrimhrim khan Tidim Tonzang le India rei ramri le ummi Zo pawl Manipur lei ummi pawl kha independent country kan duh. Makha cu independent country kha cu a chuak kho lo. Zeicun atu chan atu lio vun zoh hmanh Independent country timi a har ngai. Georgia hmanh kha Russia Empire in independent naingan pakhat in ram pakhat a chuah nan tin international recognition hi atu tiang zatin ngah rih lo. Makha ni ralrin. Ei Chin zong recognition cu hnu i international recognition recognition tha tein an ngah rih lo kha an zoh ho. Independent country hei ti bantuk kha atu atu chan khan cun a fawi lo, a ol lo. Atu ruangah kha bantuk a rak chuahmi nainganyi system hin political system hi unitary system zong hin khuaithuah i kha cu um peng. Federal federal zong kha cu um peng. A zei ruang dah khuaithuah i a rak um ti cun discrimination a rak ngan tuk hin um. Tayo Communist Party pawl khi vun zoh hmanh. Khuaithuah i ti hlah teacher independent an duhmi Hong Kong, Xinjiang, Macau, Tibet independent an duhmi unitary system tang unitary system in Zei kan ti lai discrimination a rak ngan tuk khan khoi thoi i chim hlah independent tiang kha an nih an rak tim mi kha si. Nan tiin kan nih lei vun zoh khan cun a thi ni kha ka bantuk khan sa bak. Khakha anmah i an policy zong kha ZRA ZR, ZRE ZRO zong kha an policy kha review an tuah hau. Anmah nih cun chim lo nain kan rak hmuh dan khan khati bantuk kha kal dan si. Cu hnu i ram chung i atu trend a kal dan pawl kha ṭha tein zoh a hau. Ṭha tein zoh a hau. Mi pumpi dihlak nih system system thlen ding rak i tim lio i Kawlram kuktang i ka um ṭhan lai a ti khan cun anmah i an step thum kan i palh ti le makha cu ṭha tein review in tuah hau lai ti khan cu ka rak hmuh maw. Cun cun kan naupa nih rak halmi khi nai CNE CNF CNO CNDF ma si makha. Si. CNDF nih Falam ah a dang hriamtlai um a ngah lo an ti hna. A hmuh ning kan halpiak tuah ti si. Ka hmuhnak khan cun atu Hualngo CDF zong a hlan meeting rak ṭhut khan Hualngo CDF zong kha a rak um ko. Zanhiak belte aa tel ka hmu lo. CNO CNDF pawl he cun meeting a ṭhu ṭimi kha meeting an ṭhut timi kha ka rak hmuh ko. An an chung i tunai i tunai federal structure an rak kal khan anmah lei zong nih khan sisat nih hnai hmu in khan cun ṭha tein littoral kha cu a hau lai ti khan cun ka rak hmuh maw. Atu Mindat lei zong khan si ko CC lei aa tel duhmi le Brotherhood aa telmi an um ko nain tiin atu tiang conflict a chuak lo. Zeiticun policy nih kal dan aa lo lo. Nain tiin ti bantuk in hriamnam a tai mi i kah hei ti bantuk kha cu atu tiang kha cu a chuak rih lo. Mindat le Kanpetlet lei nih kha kha cu um ko. Kha kha cu Siset nih hna hmun kha cu a um tengteng men si ko nain tiin Chin tu in rak tuk lio zong khan an rak tuk lio khan cun zapi ti nih an rak i bawm ko. Cooperation rak tuah cooperation a si zong collaboration tiang khan rak tuah khawh dih ko. Joint command tiang kha joint command tiang khan rak tuah khawh dih ko kha cu ka rak hmuh. A chunglei i ṭha tein pakhat le pakhat i tawlrelnak kha um kha cu a hau lai ti khan cun bia leh ka duh. Ka lawm ka lawm. Atu dothlennak chungah kan van luh tikah kan Chin miphun kan ralkap hna van zoh tikah kan mipi sizung ah ramchung ummi kan mipi sizung ah kan lungput zoh tikah ai van ṭhen ngai. Atu bantuk in Min Aung Hlaing nih uknak a van lak tikah hin kan Chin miphun caah opportunity a si, lungrualnak a chuahpitu a si lai timi hi kum hram a thok lei hrawnghrang ahcun rak i ruahchanh ngai mi a si. Asinain nihin ni caan kan dirhmun van zoh tikah a um bal lomi thil kan van ton i kan i ṭhek ning dan kha a lang chin lengmang. Ralkap lawng silo mipi zong online zong an siseh kan bia le kan ca zoh tikah kan i huat ning ti bantuk phundang in kan i hmuh ning dan kha bia le hla in van zoh tikah khan a van lang ngai i a zual hma deuhdeuh. Hi thil vialte hi na van tungtat tikah zeidah kan chambaunak a si ti na hmuh ning a si timi te kha highlight van kan tuahpiak ding kan van sawm. Taktak chim te tu Kawlram pumpuluk kanmah Laimi lawng si lo Kawlram pumpuluk ṭha tein vun zoh khan zeidah chuah ti khan federal democracy lancawng hi khan cun a rak i tuiphi ngai cang. Zei ruang dah rak ti tuiphi ngai cang ti ti cun warlordism warlordism kha rak chuak ngai cu mu siwadi kha eh chet ti khan a rak thangcho chinchin i makha ṭha tein khan i ralring atu sian mioh lei kha vun zoh hmanh Ni Naung Tung phone in rak tuk hna, rak lak hna. TNLA, TNLE zong nih khan amah ram a duh, a duhnak ding ram kha control a tuah khawh. A cu hlan ah Northern Alliance a rak i telmi KIO nih TNLA ramri lei i Kachin pawl sub-state in rak neinak le lei khan zung a rak on ciami um. Atu zung a rak on khan TNLA nih a rak kanh kawh hei ti bantuk maw? Keimah i ka ṭhingchohnak khan keimah nih ka, keimah nih ka lak lai hei ti pungsan i an chin kat dan te pawl khan vun zoh khan Warlordism hi a rak ṭhangcho tuk cang ti kha ka rak hmuh. Maka i ralrin hau. Cun Zakine Taili zong kha vun zoh hmanh. Zakine Taili zong khan khi NGG kuttang a ummi le um lomi, NUG kuttang ummi ngakchia pawl nih hetchet tiah NUG kuttang um lomi an rak thahnak hna pawl vun zoh khan warlordism he February hi a rak ṭhangcho tuk than atu kan rak duhmi federal democracy kalnak ding lam an rak ser ciami hin tampi cu aa tuipi ti khan cu ka rak hmuh. A cu bantukin kanmah Laimi zong kha makha si. Ngaingai yi ti hi si yi ti hi ngaingai si yi ti pawl hi ramkip paoh a vun zoh le ngaingai yi bak nih chingchong hmuh pek ṭhan ko cu. Atu Israel Palestine zoh hmanh si yi bak in an i doh. Nan tin ngaingai yi chingchong hmuh pek lengmang kha kha si. Ukraine Russia zong vun zoh khan ngaingai yi khan chingchong hmuh pek. Atu bantuk in atu zong kha ngaingai yi chingchong hmuh pek kha a hau. Atu ruangah hriamnam a tlai pawl nih policy ṭha tein an i chiah an i chiah an i chiah. Makha i ralrinnak pakhat um. A cu hnu ah Kawlram in policy an i celh dan hi aa dawh lo tukmi pakhat zei dah um ti cun hriamnam a tlaitu lawng hi minung an rel cu. Nai ngai zat kong i ton i biaceihnak pawl i hriamnam a tlaitu lawng kha minung an rel khan makha a poinak si. Cu ruang khan hriamnam kan tlaih ruang minung kan rel lai ti wada kha tampi a rak lut cang. Cu hnu an kal dan zong kha mak a si. Tu sandah an piah ṭha tein EC sandah an piah mi khan meithal in tlai lomi pawl khan an kah hna an thah hna. A cu hnu hriamnam hriamnam tlai lo cun si kho ti lo ti khan an rak hmuh cang kan hriam an rak tai khan khakha cu a si tengteng lai. Cu ruangah hlan lio zong ka rak chim bal ko. Fail state rak tlak hnu khan cun Lennekai hriamnam tlaitu pawl tawl cheng an um le atu hnu atu hnu ah kal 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 hnu khan duhsah in duhsah in policy in ṭha tein khumh ṭhan khawh cu um ti lai ti khan ka rak hmuh i cu biatannak ding ah biatannak ding vun chim ni sila so sitwadi pawl hi ṭha tein sitwadi hi a rak ṭhangcho tuk kha kha i ralrin nai ngai yin ṭhingchawng hmuh policy in ṭhingchawng hmuh Maka i ralrin ding si. Atu kan kal duhnak, taing ta pawl nih kan rak duhnak, kan kal duh dan federal democracy khan cun a rak i tui phi ngai ti khan cun ka rak hmuh dan a um mu. So, ka lawm ngai ka si. Se na van chimmi kha kan fiang ngai ko na van hal chap kan duhmi cu fiang deuh in van chim ding ah van hal kan duhmi cu nihin ni caan ah atu bantuk dothlennak kan tuah lio ah kanmah le kanmah Chin miphun kan i dohmi hi zeitin ah na hmuh? I doh lo in teh i doh lo tein anmah te hmunhma cio tein um in Min Aung Hlaing tu hi doh awk a ṭha maw timi te kha van hal chap ṭhan ta kan van duh. A si khawh chung khan cun mah le mah i doh lo i ral ral ra pakhat lawng kan nei cu ral pakhat lawng kan nei cu maw cu atu ralkap kha si ko cu. Kha kha ṭha tein doh lulu kha ṭha deuh. Doh lulu kha ṭha deuh. Cu ruangah atu nai chimh bantukin Ane chet kha cu a rak chuak cio cu maw? Na ane chet kha cu a rak chuak ciami a rak chuak cio kha si. Atu nai a remh policy an rak remh dingmi zong khin an stand zong kha ṭha tein an rak remh hau. Atu trend a kal dan trend khan zoh hau hi. Kanmah ni ah a sinpi khan cun kanmah kanmah ni ah a sinpi khan cun a poi lo. A dang kip an i tuk zong a poi lo ti pungsan in khan cun ruah khan cun a ṭha lo. A a foi ruah ruah kha cu a si hrim si lo. Pakhat cu ralrin hau ralrin. A thu tipin khan policy chung i an stand dan kha cu ṭha tein an i an i zoh a hau lai. An zoh a hau lai. Cu hnu khan a zeiti si paoh zong khan cun season hnih hna in cun dialogue, negotiation, compromise kha cu a hau peng. Mah in khan ṭha tein kal khan cun a ṭha deuh lai ti khan ka rak hmuh. I doh lo kha cu ṭha deuh. Nain tin kha bantuk policy aa lo lo hnu khan cun khakha cu a chuak tengteng ti lai. Ramkip poah kha cu a chuak tengteng ko. Mah kha cu i ralrin hau, i ralrin hau. Siseh, kan i lawm. Se biahalnak te he biahalnak cu a hnu ah ka van zoh ṭhan te lai i hal awk ṭhatmi um si ahcun. Cuti si ahcun AA lei ah khan na hmuh ning kan van hal ṭhan tuah lai i nihin ni caan ah AA he Paletwa a van lak dih. Cu hlan ah cun Min Aung Hlaing cu pei kan doh cu ralhrang a doh si ahcun a ṭha ko tiah a ruatmi zong an um. A cheukhat nih cun a ṭihmi zong an um. I hi kong he pehpar in nangmah zong nih zeitindah na hmuh ve ning a si? Hmailei ca zongah kan miphun le kan Chinram caah impact a um kho tiah na ruat maw timi te kha hi kong he pehtlai in na hmuh ning tungtat chet kan hal ta kan van duh ṭhan. Oh, pahnih kan chim lai. Pakhat kha cu tehte vun chim cu Paletwa kong kha si ko. Paletwa kha cu Lai ramri si, Lai ramri khan cu kan chiah lai. Kha kha cu aa fiang. Cun AA lei i atu an kal dan hi vun zoh hin a hlan i Salai Ki le Om nih a rak ṭialmi kum 20 hrawng a rak ṭialmi a nauhphet pi ṭhawng suh tiah muwara pakhat a rak um maw? Western Charter Part 1, Part 2 um. Mah lio i an rak ṭial kum 20 hrawng si cang. Kum 20 a luat na an rak ṭial lio khan. Kali khan ho ho dah ni tel ti cun Kachin i KIA le KIO kha zapi tin in theih ko. KNO timi kha Delhi kan base a um um ani kha cu ngai ji lansin in kalmi mu KIA he Tatar he an mu ar ti lo um KNO rak um. Cu hnu khan mah li khan cun AA um rih lo. ALP rak um. Arakan Liberation Party i party pali i fonh nih an rak form mi ALP rak um maw? Mah ALP i du okatha U Maung Nu Ci kha tu Australia kan um ko. Mah lio an rak ṭialmi Western Charter anophet pi thawng su he atu 2021 khu hnu an rak kal dan kha vun zoh khan mah kha a kong ṭhe an phaw ti khan cun ka hmuh deuh. Kachin ram zong nih Kachin pi thawng um lai, Chin zong nih Chin pi thawng um lai, Rakhine zong nih Rakhine pi thawng um lai ti khan Western Charter Part 1 chung an rak ṭial mi cu hnu Part 2 amendment rak tuan rak ṭial mi um. Mah i Western Charter vun zoh khan anau phet pi thawng su vun zoh khan mah i policy kha kong the an phawt khan cun ka rak hmuh deuh. Zei ruang dah ti cun atu Bangladesh le India le kanmah Kawlram ramri lei i headquarter an rak chiah ding kha Atu AA nih a rak tingnak biuha kong pawl kha rak si. Mah ka headquarter chiah ding Kachin pawl zong nih an rak zoh, Rakhine pawl zong nih rak zoh, Lai pawl zong nih rak zoh, Nia ramri zong kha ram Nia te pawl zong kha an rak zoh dih ciami rak um. Makha vun chim ṭhan khan sin AA kong he pehtlai vun chim ṭhan ka sin anau phet pi thawng su i an kal duh dan i chi hlan kha A kong the an phaw ti khan ka hmuh deuh. Atu Kachin zong nih khan ṭha tein amah ramri rak lak cang. Tampi rak lak cang. Lai zong nih khan kanmah 80% hrawng khan cu kan hruan rak tuah cang ko. Rakhine zong kha atu Sekkhunami nih an rak um khan pahra hrawng cu ṭha tein control rak tuah cang maw? Khakha si vun zoh khan cun a nauphet ti thawng su i policy kha a kong fe an phaw ti khan cun kan rak hmuh deuh. Makha si. Pakhat. Cun Lai miphun pawl nih an thinphangnak kha makha si ko, a um ko. Paletwa kong ca mu. Ka khan rak thinphang mi um. Ka kha vun chim taktak si cun le a hlan i Mindat lei nih kan u hlan i Donald in rak ṭuan balmi kum 30 le kum ruk tiang rak ṭuan balmi kan u ti CNE CNF sin sinah a hmasat bik an kal i bawmhnak rak hal. Training rak kan pek u. Hriamnam rak kan pek u. Nanmah sin i kuttang in Mindat CDF kan um lai ti tiang ah bawmhnak kan rak hal. Mah lio i sin i upa pawl nih zeidah kan leh ti cun kannih cu NCA let a thut ding si NCA lancawng tan a um dingmi kan si ti kan rak leh. Mindat mino pawl sei rak seidat rak thiah nga ra seidat rak thiah nga an rak kir. Cu hnu lawng khan nipi nya i a thauhtu cu hnu ah training i a thauhtu hei ti bantuk pawl kha mah i Ingni Chin lei khan a rak lakmi kan si. A rak lakmi kan si. Pakhat cu Lai mino chungah ṭha tein i fian tein pakhat cu pakhat le pakhat i theihthiam hau. Kha bantuk kal dan si. Atu lio i taktak rak chim duhnak khan cun taktak chim cun CNA CNF pawl ṭha tein rak fim tak hna selaw cun CDF Mindat hei ti bantuk CDF Kampal hei ti bantuk an chuak lo. An chuak lo. Ṭha tein rak fim tein ṭha tein Chin tu si ni ṭha tein an rak duh taktak khan cun kha lio khan ṭha tein a kong then phaw khawh. Mah hlan zong khan Paletwa AA le ralkap rak i tuk lio zong khan ṭha tein a kong then phaw khawh. Kha zong khan rak tuah hlei lo. A cu ruang CNA CNF le zong kha maka mi khun hal ding kha kanmah chu te fin min tat lei ni cu kan rak hmuh cang. Zeidah kan neih ti cun Kum 30 luan hi dawn hi na tuan taktak ma silole kum 30 luan hi business na tuah ti kha cu biahalnak ding kha kan nei dih cang cu mu. Kha khal ak chuak. Cu lio ṭha tein rak fim tak hna selaw political will ṭha tein rak nei tak hna selaw cu atu hi CNA CNF hi thong nga thong ruk kan si dih cang. A cak takmi kan si kan si dih cang. An policy in chiah dan kha an ka chung in an chimh dan khan a tha ngai. Na tha nan tin chung thu leng na rian ṭuan kha cu a fit lo tuk. Mah kha cu anmah le anmah zong kha an i ralrin hau, anmah le anmah zong kha an i remh ṭhan hau ti khan cu ka rak hmuh mu. So atu Mindat kong na van chimmi kha ka theih bal lomi si. Na chimmi bantuk kha Falam nih cun uh, cu hlan ah a chung bia ka rak thei lo natein atu nai i uh, Mindat nih an tonmi bantuk kha Falam zong nih an rak tonmi kha ka rak theih bal ve. Mah cucu ai khat ṭheo lai dah ka ti. Mah lio hrawnghrang cu khat dawh a si caan hi mu. Mah khakha. A si ko. Mah lio i uh, 2021 khu hnu khan cun kan nih Mindat lei zong ka meeting kan ṭhu ko. Ahohmanh nih AA lei kal kan duh lo. A hnu ah territorial caah kan i chawn tengteng lai, chawn tengteng ding kha chuak lai ti kha kan rak theih cia. A cu ruangah mino pawl nih atu tiang an nung rih ko. A thimi pakhat pahnih lawng an um lai, khi ral an i dohnak a thimi mu. CNE CNF lei a kal i bawmhnak a va halmi atu tiang an um rih ko. Ramchung zong kan ramchung zong kan um, ramleng zong kan um ko. Ral aa do a thimi pakhat pahnih hrawng lawng si dah atu a hriamnam tlaitu a lulei pawl rak tuan dih ko atu an um rih ko an um rih ko. Khakha cu khakha cu mi ci lek kha malu an i phit ko la lo. Ma kha cu hmaan ti a si maw? Mindat lei zong nih ma kha a dang lei kal kan duh lo. Kanmah Laimi ci ti khan masat bik koika hmanh contract tuah lo i a masat bik kan ram i si. Kan rak contract bak. Tunai ka chim bantukin tindan rak kan pek u hriamnam rak kan bawm u nanmah i CNE kuttang i kan um lai ti khan titiang ban bawmhnak kan rak hal. Sase na kan pek duh lo kanmah sase ei awknak nih kanmah tin kan i phorh lai i tindan kan kai lai titiang ah titiang kan rak chawnh mi si maw? Kha kha cu hmaan ci si kha cu an i phet ko lan. Se se. Siseh, cu, uh, cu, cuti si ahcun uh, okay. Cuti si ahcun se a donghnak ah uh, kan biaruahnak zong van sau pah ko cang i Nihin ni Kawlram dothlennak na hmuh ning kanmah Tainta pawl zeitluk in dah an karhlan ning dan neme an van tu cheh cang. Zeitindah Kawl ralhrang an dirhmun a si timi te kha na hmuh ning news news na relmi update te kha le na tungtachet a donghnak ah van kan chim ding in kan van sawm. Aw, atu ṭha tein vun zoh khan cun atu khan cun Pinlung Mataing khin Pinlung hlan i a chini pung a chini kha a rak chuak deuh. Pinlung Mataing khin a chini peng yau de kan hei ti lai ka ti kha bantuk kha rak si deuh. Atu lei tain ta pawl hriamnam rak tlaitu pawl nih an rak i timnak ah mah i area control ṭha tein vun tuah hnu lawngah dialogue kan i tim lai ti pungsan kha a chuak deuh. A chuak deuh khan Vun zoh khan khi Karen lei siseh, Karen ni Karia siseh, Kachin lei siseh, Shan ram lei siseh, Lairam lei siseh, Rakhine ram lei siseh, kha bantuk kha a rak chuak deuh. A rak chuak deuh i annih i Kawlram chung zong khan Zakai Makui lei zong khan uh, Pama pine phuai si ti a leh khan mi khan rak um cang mu tawng ci ni la khan i an rak an rak chiami eight principle mu a rak um cu hnu ah Wuting Shan state zong siseh Wuting Sagaing ram siseh ta cu Wuting chungah state cu a chuak kho ko mi cu um ko donghnak vun zoh khan cun ralkap nih a hlan i a uk bantuk in khan cun ram hi a kalpi kho ti lai lo. System kha cu thlen hrimhrim cu thlen tengteng kha cu a hau ti le ti khan cun kan rak hmuh cang. A zeiti pungsan kan thlen lai ti khan vun zoh khan le ka hmuh deuhnak ah taktak vun chim law vun chim hna ning sin Federal Senate hmanh Federal Senate dong si matu ro bu ti khan chim khawh ngah cang. Zeitin Federal Senate ruang hin hi tukin kum 70 le kum kan rak in. Acun hnu ah chitluk kin tain ta pawl pumpak thi le sa kan pek dih hna hi mah Pharaoh sin khan kan i ṭan ma ti kha cu anmah le anmah khan tungtat dih cang ti khan cun ka rak hmuh i mah nak sal in a rak sang deuhmi nai ngai i san kha cu aho paoh nih kalpi kha cu an i tim ti khan cu ka rak hmuh. Cu ka lawm mu ka ka lawm ka lawm. Ka hin tunai tuan deuh i kan van halmi te kha Annie Lily Li HP timi nih a van halmi te kha mu. Mah te kha question halmi te kha hitihin a van nolh ṭhan i CJDC lio ah a duh lo bik tu cu CNDF an si. Atu i i kahnak atu i i kahnak kong kha ka hal duhmi si lo. Federal democracy an si a timi kha fiang deuh tein kan chim tuah seh law timi te kha van hal e. C, CNDF an dirhmun maw federal an sinak te kha fiang deuh in van kan chim tuah seh law a ti. Mah cucu fiang deuh in na van chim na van langhter khawhnak um lai maw? Federal democracy tinak khan cun khi kha cu system kha cu aa lo lo na hei ti lai ta ti. Democracy ti kha cu zengin ti lai ocho i pakhat a si. A UR ah a si lo. Ocho i pakhat kha a si. Cun democracy tinak hin cun a majority sandah kha tam deuh an pek, minority right kha cu respect an pek lai an ti ko nain tiin lettuih tabaw ti ah khan taktak in democracy lawng te vun kal khan cun zeidah chuah ṭhan ti khan cun Tyranian maw? Tyranian rak chuak ṭhan tawn lengmang mi a si. Cu ruang khan Kawlram chung khan federal ti arrangement kha a hau. Federal arrangement kha a hau. Federal arrangement ti hnu khan zeidah a chung khan zeidah aa tel ti khan cun diversity pawl no. Diversity aa tel lai. Cu hnu khan tolerance aa tel lai. Rectivism ti pakari shi tia chung i pakari shi ta tamaing chong pakari shi tia ti kha a chi khan hau lai. Cun kan a hnu khan cun dialogue kha a si ko. Curuangah federal taktak ṭha tein Kawlram chung kan sak lai ti khan cun pumpak pahnih lawng um. Coming together tiah tuition tuai mun a rami federal le holding together an ti. Atu pawng si mun ti holding together top down in kal approach tuah i federal kalter mi. Coming together cu bottom up in a rami. Mah pahnih chung khan khuika dah kan lak lai ti kha cu a biapi bik mi a si. Tainta pawl nih 21st century pan panlung Nila khan khan tainta pawl nih an rak tinmi vun zoh khan cun coming together kha a chen rak kha. Nain tin Kawl nih Kawl ralkap nih sadan a rak ṭialnak khan cun holding together kha top down approach in khan sadan rak ṭialmi pahnih kha ca thleidang mi um. A cu ruangah federal kal khan a hlan i Pinlong sa chu let mat kan thut kan thut mi hi Pozi bong chi khan ubri ne mi ku sa let mat a rak thut mi kan si maw? Lai khan thang 1896 Chin Hill Regulation phoihsi pung kan nei. Kachin nih 1895 Kachin Hill Regulation an nei. Shan nih 1922 February Shan State Constitution rak nei. Kawl nih 1935 Minister of Burma Burma Act an timi an rak nei. Karen ni Korea kha cu an nih kha cu independent rak si cia mi si. Mah nemi ko sa piu in kan rak rat liu khan coming together in kan ra nan ti in atu tiang hi Kawl nih khan mah coming together kan si lo ti holding together in a ra mi kan si ti khan aa pawmh mi federal taktak kalnak ding khan mah kha kan i harnak ngaimi a si. Curuangah tunai federal le democracy thleidannak vun chim kan cu federal khan cun tunai kan chim bantukin diversity tha tiin zeitindah arrangement kan tuah lai ti kha a hau. A cu hnu in tolerance Ngai ngai sin vun ser khan tha tein studio tap in kal lo in tolerance in tha tein kalpi khawh a hau. Rectivism an timi pakari si tia mah cung i a chi khan i amai cong a si tia chung i a chi khan pungsan ka kal a hau. A cu hnu khan dialogue in federal tanak kha cu dialogue in sisa hnih nai mu hin nai ngai system hi vun rep lengmang mi sanit ka kha kan kalpi a hau. Siseh law kan i lawm. Cuti si cun a donghnak ah nangmah siaherh bia zong mah kan chimmi chungah na van cover duhmi um si ahcun cun CDF pawl zong hi dothlennak a dongh tiang an um a herh ko. Na ti maw thazaang pek an herh ko na ti maw? Hi kong he pehtlai in khan a donghnak ah nangmah nih bia van na chim duhmi van khar ding in khan kan van sawm. A si khawh chung khan cun kanmah Laimi ca khan Kawisi pung chi khan upri hei ti bantuk mu naingai sanit pinya sanit hrimhrim hin a kan tan. A kan tan i naingai zeihmanh theih lo khan an nih ana shin kha ṭha tin rem an ngah ruang khan kan Laimi mino pawl ṭha tein pinya yi lei kha ṭha tein rak i zuam hna seh kha kha a biapi chim ka duh. Cu hnu ah US lei in rak ummi pawl zong siseh ram ramkip paoh ah kan Laimi kan rak um cang i ramkip paoh ah kan Laimi kan rak ummi pawl nih mino pawl an relnak khawh ding an cawnnak khawh ding training an kainak khawh ding naingan yi training an kainak khawh ding kha bantuk pawl kha ṭha tein bawmhnak thazaang nan rak pek khan cun education hi taktak chim cun ana sin in rak ṭihmi hi education si education si nai pinya hi pinya ṭha tein catang sang tein ati pinya ṭha tein kan rak san khan cun ana sin sanit nih ana sin sanit an ti sau kho lo kha chu a fiang nan tein Kawlram i chini ah khan cun atu kha chu hriamnam tlaih hrimhrim kha a hau hriamnam tlaih ruang khan minung ti a kan rel nak i ram a ummi kan si ruangah ma kha chu a hau cun hnu nai ngai sanit ṭha tein an rih la hau constitution ṭha tein an rih la hau an lehnak khawhnak ding zong kha mah lei mi ramkip paoh ummi Laimi pawl nih thazaang mino pawl ṭha ṭha tein thazaang pek hi kan kalpi kha cu hnu ah rak hruaitu mino pawl ṭha tein an rak chuak kho ko lai ti khan cun zumhnak ka nei ko mu ka lawm ngai ka lawm. Siseh, kei zong ka lawm. Siseh, a kan zohtu nan cungah kan i lawm. Tuzan kan biaruahnak he ruah lo pi in kan van ṭhu i timhtuahnak ngei lem lo, thanh chungnak zong nei lem lo in kanmah hika hin kan van relrem ning in kan van ṭhu i kan van ruahmi a si. Le se tuzan kan van ruahmi hi ka van chim hmasa khan tulio kan dothlennak kong ah CNA CNF lei in siseh a dangdang kan pa le biaruahnak a phunphun tuah cio a si. Cu lakah cu hlan ah rak bochanmi an kan hruaitu CNLD kan pa le pawl kha biaruahnak ngeih khawh a si lem lo. Cu khawh cun nihin ni caan ah a hram a thawk ah bia kan hal bantuk in kha bantuk hruaitu rak simi nih Chinland Council zong ah party min tein an i tel lo, an sawm sawm zong an si lo. Cun CN ICNCC zong ah an i form kho lo i an i tel khawh lo tikah mah hihi ruah dingmi thil pakhat a um hi ta tu lio dothlennak dirhmun liopi ah zei ruang ah dah hi thil hi ai thuh ko timi kha tuzan caan ah hin hika hin GS a simi Salai Sing Thun kha van hal ka van duh i cucaah cun tuzan ah hin kan van ṭhutmi si i mah hihi history pakhat bantuk a si caah khan tuzan caan ah hin a ngaitu hi kan tam lo a sana tein hmaṭanṭin hmaṭanṭin phumi biaruahnak a si tiah ka ruah. Mah information hi kei zeidah ai thupmi si timi kha theih fiang deuh nihin ni kan dothlennak lamthluan chungah theih a herhmi a si tiah ka ruah ngaimi story history pakhat a si tiah ka ruah i a ngaitu nan cungah khan kai lawm. Hika hin Salai Sing Thun nangmah cung zongah kai lawm. Le tuzan cu se kan biaruahnak hi vial in si rih seh law hmailei tu a caan ṭha um si ahcun biaruahnak zong kan nei ṭhan te la. Sile mang zing ṭha tuk ne. Ka lawm kun ka lawm kun kha ka zing ṭha ve kan lo kha.